Hello, hello. May ni thum zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanlei kan ruah ding pawl he atu lio a linsa ngaimi CNF nih ral an do lo. Vitara camp ah an ṭhu sawsawh, zeihmanh an tuah lo timi kha thawngpang a thang ngai. CNFA pawl ralkap pawl kha zei khoika hmanh um lo. An kal lo. Vitara camp an ṭhu sawsawh timi bia bia kha tuzan ah fianternak ka tuah lai. A pahnihnak ah lihninnak ruangah a thimi zat kha a thar in update ka van tuah ṭhan lai i a pathumnak ah TNLA le sac karlak biaruahnak a tlamtling lo timi kha ka van langhter ṭhan te lai. Cun a palinak ah India Central cozah nih India le Myanmar Chinram ramri phi ding i an timhtuahmi cu MZP nih duhlonak an langhter timi kha thawngpang kan theih. Mah pawl cu atu ka van relmi khawngsing pawl si, title pawl si, a tanglei ah pakhat hnu pakhat ka van fianter te lai. Ka chim tawn bantuk in CNF kong, CNFA kong siseh, CDF kong siseh, CB or Lai ZRA kong Online chung ka chim ka phuan tikah kap hnih zoh in ka chimmi um lo. A dik lo cun dik lo ning in ka chim i a dik cun dik ning ka chim. Ṭan hlei khi a um, ṭan hlei ngaingai khi a um lo. Thil khi a sining te ka chim ruang le ka phuan ruangah comment ah siseh a dangdang i comment ṭhalo a ṭialmi le a ka vualpami tete zong nan um. Ka ca thluachuahnak ka halpiak si a poi ka ti lo. Ka cu biadik cu ṭha tein ka chim peng ko lai i biadik a duhmi le thil dik a duhmi nih khan YouTube khi Ka YouTube hin na kan zohpiak i thazaang na kan pek chinchin lai kan i nawl ko hna. A ruang cu tulio ah biavai vuan le a dik lomi kha tam tuk caah khan thil hi a sining tein phuan kha a biapi caah kei cu midang bantuk i mi hmai zoh in bia chimmi ka si ve lo. A si lomi cu a dik lomi cu a dik lomi chim nih pi caah thil dik lo a chuahpi ding thil cu chim ka duh lo caah khan thil dik tu ka phuanmi le ka ṭanmi a si timi kha Biahmaiṭhi phun chim ka van duhmi a si. Hawlka zong siseh kaa har ngai. Cun midang bantuk i nal tuk in bia ka chim thiam ve lo i a ngaihzia tu rak ka thiam piak timi kha chim ka van duh. Cu lawng si lo i nifatin Laiholh tein Laitlang ah cangmi Chinram siseh hmundang kaa dang ah cangmi tete theih bu nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve timi kha biahmaiṭhi phun ah van chim chih ka duhmi a si. Ok a si ahcun thawngpang chung kan lut colh hna lai i atu lio van linsa ngaimi CNFA Victoria camp ah an um sawsawh hna zeihmanh an tuah lo timi bia a chuak. Hrihfiah ka van duhmi cu Victoria camp ah CNFA an ṭhu lo. Atu lio Chinram chung kahdohnak hmun kip ah CB ne ah dah ti lo cun CNFA an i tel dih. CNFA ṭhu sawsawh lo tu ah Kale Kabaw operation ah ai tel. Cu lawng si loin atu Tongzang le Tongzang le Tongzang peng lei ah Zadare he kahdohnak lei hmunhma ah an um peng. Cu lawng si lo CDF an umnak hmunhma vialte CNA an kal dih i an um dih. Chim duhmi cu Victoria camp an um sawsawh lo i an ti khawh tawk tein ramri an kilveng i an kal. Kahdohnak a kip ah an i tel i kahdohnak kip ah an um. Atu lawlaw seh Chinland Council operation a kalpi lo ti hlah un ci kalpi te ko. Kale Kangkaw ah Chinland Council nih KKG min a sa ko nain Chinland Council min in operation kalpi thotho a si. KKG cu Chinland Council minung an si. Cun KKG operation zongah CNA, CNFA nih an hruai hna. Zeiruang dah mah cu CNFA nih an hruai hna tiah nan chim ngam, na chim ngam nang ka ti men lai. A ruang cu a chungah thil a simi ka hmuh. KKG operation ah CNFA thimi le hliamturmi zong ka theih hna. Cu lawng si loin atu ZRA cu mi online an ṭangṭi cang timi cu Chin mipi nih kan theih. Asinain CB supporter le media cheukhat lawng nih nan cohlan lomi si. A dang nih cu an cohlan dih. ZRA nih nakzang khua an khang dih nan theih nan hngalh. E, ka zawn chim ka van duhmi cu CNFA an ṭhu sawsawh, zeihmanh an tuah lo, ral zong an do lo timi tete pi a chuakmi kha le ka van i duhmi hna a si. A tahchun ah Pu Muan ti pawl khi atu ah Victoria camp ah va kal na hmu lai ka zum lo. Nai ah Victoria camp lei in keimah ka kal. Ka khualtlawnnak lam si caah ka lei ka kal pah i Pu Muan ti pawl zong khual an tlawng i a herh ning tein Chin mipi zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i atu lio kan dirhmun zeidah a lawh, zeitluk in dah kan thazaang. Chuah thazang chuah kan herh i Zeitluk in dah mipi le Chinland ralkap rian kan ṭuanṭi a herh timi tete thazaang pek le vei ah an kal ve. Zeidah chim ka van duh ti ahcun kan Pu Muan ti pawl ralbawi pawl si hna seh, ralkap pawl si hna seh, hmunkip kakip in fingtlang an cuan i Chinram ah federal democracy kan hmuh khawhnak ding ah le uknak ṭha kan hmuh ṭhan khawhnak hna, nuhrin covo kan ngeih ṭhan khawhnak ding caah an si khawh tawk te an i zuam i mipi he tonbiaruahnak zong an ngeihpi hna. Cun CNFA zong an si khawh tawk tein hmunkip kakip ah anmah le ti khawh cawk ti ral an tuk i chaw le va in ral a tukmi an um. Hriam le nam cawk in ral a tukmi CNF an um. Cun CNA cu hmunkip kakip an um ka ti cang khah. Victoria camp ah an ṭhu sawsawh an um sawsawh timi bia kha biavaivuan a si. CNA nih an tuahmi a thei lomi tampi kan um. Zeiruang dah mah cu ka chim ngam keimah nih lottery in ka hmuh caah a si. Ka phuah chommi si lo i CNFA lei zong nih keimah khi an ka chimmi pakhat hmanh um lo. Keimah nih an ṭhutdir ning ka theih i ka hngalh caah mipi sinah ralṭha ngai tein CNFA an um sawsawh an ṭhu sawsawh Victoria camp ah tiah nan phuanmi kha tuzang lei ah lehnak ka van tuah i fianternak ka van tuah duhmi kha a si. Ok, CNFA kong cu mah vial kha siseh law a pahnihnak kan lut hna lai i lihninnak ruangah a thimi hi 3839 an si cang tiah sac nih an thanh. Sac an thanh ning te tanglei kan van zoh tuah hna lai i A luancia March 28 ni in a cangmi lihnin ruangah Myanmar ram hmunkip i a nunnak a liammi hi 3839 an si cang i a nunnak liammi zat a karh chin lengmang tiah sac nih nihin May 3 ah an thanh. Myanmar ram lihninnak ruangah a nunnak liammi hi 3839 an si cang i hliam a tuarmi hi 5105 an si cang an si. Cu pinah a tlaumi hi 101 an si tiah sac nih an langhter. Michanchuahtu phu nih innlo a rawkmi karlak ah pehzulh in ruak an kawl i atu tiangah a nunnak liammi hna ruak an hmuh rih. Nihin May 3 zinglei ah Mandalay khuapi Sky Villa Hotel cimnak hmun ah pa pakhat ruak an hmuh chap. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nizan May 2 ah khan nu pathum ruak an hmuh chap kong sac kuttang Myanmar Fire Department nih an thanh. Lihninhnak ruangah hin Naypyidaw, Shan, Mandalay, Shan ramkulh tel in ramṭheng le ramkulh 10 ah a luancia April 24 tiang ah khan umnak inn 63,354 a rawk i minung 60,000,206 harnak an tong tiah sac nih an langhter. A luancia April 24 tiang ah khan ramchung ramleng mi bawmchantu phu sinin hmuhmi tangka khe 11 million leng ko seh SUB nuai 2.437 leng Korea wen nuai nga, India rupee nuai 15, Thai baht nuai 2 le Singapore dollar 3150 he sakhrem ṭhannak caah kan hman cang tiah sac nih an chim. Nain a tak ah an tuah lo kong tualchung mi sinin theih a si. Okay. Ka zawn hin keimah nih comment pek ka van duhmi cu NUG le atu lio ah Kawlram kan dirhmun kong he pehtlai in research a tuahtu hna nih result an langhtermi le sac ralhrang nih result a langhtermi le report a langhtermi he ai kal i aa dang. A thimi sac ralhrang nih cun an tlawmter deuh i a hliammi zong hi an tlawmter deuh. Cun a tlaumi zong hi an tlawmter deuh. A tak ti ahcun atutan tiang NUG si hna seh cun research a tuahtu hna nih an langhter ning le a chungah ummi rescue team nih an langhter ning ahcun 4000 leng minung hi an thi cang tiah thawngpang kan theih. Sac chimmi a ca ai dang. Cu lawng si loin tangka a hmumi tete hi mipi harnak tongmi hna si hna seh cun kalay ṭuanvo ngeitu hna sin i report kan dawn ning cun sac ralhrang nih hin tangka hin tlamtling tein an pe hna lo i 100% ah ka rak chim cang bantukin 80% hrawng hi Min Aung Hlaing nih fir sehlaw 20% hrawng lawng hi mipi harnak tongmi an pek hna timi kha thawngpang kan theih. Chim ka van duhmi cu sac ralhrang thanmi le a tak i a cangmi thil hi ai dang tuk timi kha tuzang le chim ka van duhmi a si. Sac ralhrang cu sac ralhrang nih thanmi vialte cu lih a si timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Asiahcun a pathumnak kan lut ṭhan hna lai i TNLA le sac karlak biaruahnak a tlamtling lo le cangka in sac nih Mako khuapi ah sac nih vanlawng in bomb thlak colh. A thimi zong an um timi kha thawngpang kan theih. I thawngpang kan theih ning in a tanglei hin ka van langhter chap lai i a van tam tuk ve cun ca kha thluak a chia cu a si lo i a rel in ka van rel tu piak a rel in ka van rel piak hna tu kha si caah kha phundang tu nan ka ruah lai nan ka ruah lai lo kan nawl hna. PSLF, TNLA le sac kar biaruah Biaruahnak a tlamtling lo le cangka in sac nih TNLA nih an lakmi Mandalay ramṭhen Bago khuapi ah vanlawng in pehtlai in bomb an thlak i tualchung mi a nunnak liammi le innlo a rawkmi a um kong TNLA nih nihin May nithum ah thawng an thanh. An pehchapmi. Nihin May nithum zinglei suimilam pakua hrawng ah Bago khuapi nitlaklei sang ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi pakhat a nunnak a liam i minung pakhat hliam a tuar. Innlo a rawkmi zong a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nizan May ni hnih zan suimilam 11:45 hrawng ah Bago khuapi ah sac nih vanlawng in bomb a thlak ṭhan i Okepin sang ah zung le umnak inn paruk a rawk. A luancia April ni 30 ni zong ah khan Bago nitlaklei Thise Kawn le Kawpuak khua karlak ah vanlawng in bomb a thlak tiah theih a si. China tawlrelpinak in a luancia April 28 to 29 ah khan Kunming khuapi ah TNLA le sac cu tonbiaruahnak an ngei i TNLA nih an lak ciami Nongkyo, Khome, Siphaw, Bakaw le Mongmih khuapi khua chuahtak ding in sac nih an hal hna caah biaruahnak a tlamtling lo tiah theih a si. Kaphnih tonbiaruahnak a tlamtlin lo caah sac nih Bakaw le Nawkyo peng ah bomb a thlak. An thlak colh pinah ralkap thazaang chap in kahdohnak an tuah colh caah tualchung mi nih ral kong ah ralring tein um ding le vanral kong ah zulphung ṭha tein zul cio ding in PSLF TNLA nih an theiter hna tiah thawngpang kha kan theih. E ka zawn te ah TNLA cu a zei bantuk phu dah an si tiah cu TNLA cu tu ah Chinram a fir cuahmah mi AA ti phu hi an si. AA he pehtlaimi cu MNDAA atu Min Aung Hlaing he pehtlaihnak a ngeimi tlangcung hriamtlai ka si a ti ve ko nain Taluk tawlrelpi nak in Min Aung Hlaing lei ah aa mermi Min Aung Hlaing ṭape ṭang ṭhanmi phu kha an si. NL, TNLA hi TNLA hi Min Aung Hlaing dotu cu a si ve ko nain tutiang cu tlangcung hriamtlai phu a simi KIA ti pawl buainak ser pengtu le ramri kong ah buainak ser pengmi KIA ralkap hna tlaih hei ti, vuak hei ti, thah hei ti pawl a hmangmi an si ve. Tlangcung hriamtlai cu an si ko nain MNDAA le TNLA AA hi misual phu pakhat an si. Tlangcung hriam Myo Hla an do pa tlangcung hriamtlai do an hmang i AA le bang cun hmu ko la Chinram ah Chin nu tiah kan tlaihhrem piak cang. Kan inn le kan lo hna bomb kan thlak piak i CB le CC karlak zong ah remlonak sertu phu hi AA cu an si. TNLA le vei pawl hi Myo Hla nih an tuahsernak tete hi a dannak hi a tam lo. Myo Hla cu an do ko nain Federal Democracy cu hmuh dingin timhtuahnak caan ngei ve ko nain Myo Hlan topa ah tlangcung mipi le tlangcung hriamtlai cungah thil an tuahmi zoh tikah ai dawh lomi thil a tam taktak i ngaih a chia ngaingai timi kha TNLA kong he pehtlai in tlawmpal van langhter chin ka duhmi a si. TNLA an sual an pal ka timi ka ti ruangah a lungfakmi zong an um men lai. Ziah sac ralhrang a do komi cu an sual an pal a ti khawh nan ti men lai. Sac ralhrang an do pah, tlangcung hriamtlai phu dang an do pah. Rakhan AA le MNDAA le atu TNLA cu an lungthin put a dik lo cun ramri kong ah an buai tuk i midang. tlangcung hriamtlai dang umnak ram pawl fir le lak kha an i tim pengmi a si caah khan an tuahsernak kong he pehtlai tlawmpal Min Aung Hlaing he buaibainak an ngeih kong he pehtlai in ka van chim chih duhmi a si. Cu lawng si loin atutan ka relmi he pehtlai in atu lio ah Chinram ah siseh hmun dang ka dang ah a him lo. Sac ralhrang an um ti lonak hmunhma zong ah Min Aung Hlaing nih vanlawng in bomb a thlak peng caah mipi zong fimkhur te kan um a hau i ralring tein kan ṭhutdir a hau timi zong kha chim ka van duh i ralzam tampi zong a si khawh ahcun ram ah va kir rih loin nan umnak hmun te ah khan um rih cio rih ko timi kha van chim chih ka duh. Okay, cun a palinak a donghnak bik kan lut hna lai. India Central cozah nih India Myanmar ramri phih ding in a timhtuahmi cu MZP nih an dokalh timi kha thawngpang thar kan theih. Le India ramri le India ramri phihnak hi a sau ngai cang a sau ngai cang. Na India ramri a phih ti tikah duhpawn luchuak khawh a si ko nain ID card an an hal. Tahchunhnak ah Aadhaar card si seh PAN card hei ti driver license ti pawl khi an hal i mah bantuk pawl pek hnu lawngah khin India le Kawlram karlak khi luh chuah a ngahmi a si. Cu hlan ah cun mah bantuk kha an hal lo nain tukum January thla thawk in khan an thawk timi kha mipi sin zongah kan rak thanh cang bantukin atu tiang hin an kalpi rih ko timi kha tuzang lei ah van chim ka duh i India Central cozah nih ramri a phihmi MZP nih an duh lo nak an langhtermi kong he pehtlai in tanglei ah zeitindah statement an chuah timi kha kan van rel ṭhan lai. India ramri, India Myanmar ram, India Myanmar ti tikah India Chinram ti ko si ti. Ramri phihkham ding in India Central cozah nih timhtuahnak a ngeimi kong ah pehzulh in kan dokal lai tiah Mizo zirlai pawl MZP nih an thanh. Nizan May nihnih ah Mizo zirlai pawl MZP hruaitu le chungte pawl cu Aizawl khuapi MZP Hall ah a voi 58nak Federal Council sitting tonbiaruahnak an ngei i India Myanmar ramri phihkam ding in India Central cozah nih timhtuahnak a ngeimi kong ah atu bantuk in biachahnak an tuah. India Central cozah nih India Myanmar ramri phihkham an timmi nih hin Chin, Zo miphun hi fumtawnnak a dawnh khanh khawh caah MZP nih pehzulh in kan dokal ko lai tiah an langhter. An pehchanmi a tanglei kan van rel chap lai. Atu hrawng cu Mizoram chungah a dormi Myanmar ralzam hna soiselnak a fak ngai i ralzam a thangchiat ding in a dik lomi thawngpang in an doh hna tiah MZP nih an chim. Ralzam dohnak thawngpang pawl hi mipi nih ṭha tein zohfel ding in le Chin Zo miphun lungrualnak a hrawk khotu thil lakah ralring tein um ding in MZP President Pu H. Daw Lal Thiang Hlim Ma nih a chim. India Central cozah nih hin Free Movement Regime FMR system an hrawh hnuah kilometer 1600 leng an saumi India-Myanmar ramri thluan vialte cu thirhri hling in kham ding in timhtuahnak an ngei i Manipur ramri lei in an thawk. India Central cozah nih a luancia April ni 15 ni ah khan Mizoram ramkulh i zatlangbu pawl CYMA, MZP, Zo Reunification Organization, Zoro Mizo Hmeichhia Innchungkhawmh pawl, MHIP le MSU in ṭuanvo ngeitu hna cu New Delhi khuapi ah tonbiaruahnak an ngeihpi hna i India-Myanmar ramri phihkhamnak ding in timhtuahnak lungtlingpi ding in le dokalnak tuah lo ding in an chim hna tiah thawngpang kan theih. Eka zong hi keimah nih comment pek ka van duhmi cu atu MZP hi student MZP student pawl an si i India ram ah siseh hmun dang hmun dang ka dang federal democracy ram ah cun student pawl he zei ka ti lai nawl an ngei ngai i right an ngei ngai i power ngei ngai. Mipi cungah thil dik lo cozah nih a kalpi ah siseh, cun mipi cungah thil ṭhalo a cangmi hruaitu hna sinah seh, ṭuanvo ngeitu hna nih tawlrelnak ṭha tein an tuah lo i an kalpi lo ahcun mah atu atu bantukin an duhlonak tete an langhter. Biatak tein an cawlcangh ahcun cozah zong nih a kham kho lomi hna le a phih kho lomi pakhat phu khat MZP an si. Mah MZP pawl hi a tak ahcun Mizoram lawng ah si lo i hmun dang ka dang ah mah bantuk phuai tete an um hna i student pawl he biatak tein rian an ṭuanṭi hna. Ka zawn chim ka van duhmi cu atu mah kong he pehtlai in cu hlan tein MZP le Zoro nih hin Kawlram le Myanmar ramri kong hi phikham ding in timhtuahnak rak ngei peng nain phikham taktak kho lo. Phikham taktak kho lo ti tikah a takat le a dang pawl an ngeimi cu duh poah an chuak kho ko. Le atutan phikham an phikham mi kong he pehtlai in MZP nih an duhlonak an langhtermi le India cozah sinah phi lo ding kan nawl lan timi cu zeidang si loin Aadhaar card le voter ID maw driver license maw a dangdang hman hau ti lo ding in ṭha tein free movement kan ngei i duh paoh in luhchuah khawhnak kan ngeih ṭhan khawhnak ding kha timhtuahnak an ngei timi kha mipi sinah tlawmpal fianter ka van duh chihmi a si. Okay, tuzaan le kan ruah khomi cu mah vial siseh law thawngpang dang tete a um ahcun thaizing zingka tu ah mipi sinah thanh khawh ṭhan kan i zuam te lai. Kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. God bless you all up here.